Hej, z tej strony witam was za ten 7 w kolejnym odcinku z Mario Forever Remake. W tym odcinku chciałem przejść Zagubioną mapę 2, tym razem autorstwa Mario Walkera. Muzyka bodajże PKK na 2 High Score. Witam w Mario Forever Zagubiona mapa 2. To swego rodzaju kontynuacja oryginalnej Zagubionej mapy, ale ta jest trudniejsza i pełna nowych sztuczek. Będziesz musiał także pokonać tutaj trudniejszego Bowsera. Miłej gry. No to w porządku, gramy w takim razie. No, Lucky tu w pierwszym poziomie. Czyli nieźle się zaczyna, nieprawdaż? Okej. Tutaj tak z timingiem ciężko czasami wyłapać. Okej, tu jest bloczek, to wybijmy sobie trochę monetek. No, tak jak w przypadku Lucky tu bywa, możemy go pokonać. Możemy też przez niego przeniknąć bez otrzymania obrażeń, ale nie liczmy na to, że się go pozbędziemy na zawsze. Co jakiś czas skurczybyk wróci. Ale jeśli mamy taką możliwość, to myślę, że lepiej go pokonać. Mieć odfajkowane na chociaż trochę. Okej. Myślę, że dla łanapa warto tu pójść. Dobra, wynosimy się stąd. O, jeden z pani sobie poszedł. Miło. Naprawdę miło z jego strony. A, kurde, może niepotrzebnie go zabijałem, to chyba ten dobry było, nie? W sensie on rzucał chyba monetkami. A z drugiej strony i tak nie mam na tyle czasu, żeby nieskończoność farmić na nim monetki. Okej. Naprawdę szybko się tutaj liczy czas. O, od razu już przeszło dalej. No, z drugiej strony nie możemy szybciej kazać Mario iść po mapie świata, więc zgaduję się, wyrównuje ostatecznie ten czas między poziomami. Dobrze, poziom nocny. Nie cierpię tej nuty. Może no nie cierpię, ale strasznie powtarzalna jest. Jeśli jest jakiś trudny poziom, a na ogół tego typu poziomy z tą nutką są trudne, to będziemy tylko to słyszeć. I trochę to irytuje. No cóż, nic nie poradzę. Oj, ta nutka teraz robi tak przez chwilę coś innego. I znowu jest to samo i tak nieskończone. Okej. Dobra, tutaj trzeba pozbyć się tych gumb. Albo i nie. Może przebiec po prostu. To chyba był one-up. Tylko brać. O, super. Okej. Fireball był dla mnie bardzo łaskawy. Dziękuję bardzo. No teraz tak, ta nutka trochę brzmi inaczej, powiem. Wciąż nie jestem wielkim fanem.
Tak, oczywiście tych roślinek nie pokonamy i z tego co pamiętam wychodzą. Nieważne co. No dobra. Tutaj od razu... No właśnie. Nienawidzę tego momentu, bo jak masz się obronić? Wychodzisz z góry i praktycznie cię nawalają roślinki i jeszcze bro tam są, więc duże ryzyko, że oberwiesz. A, niepotrzebnie poszedł. No cóż. A i tak jest koniec poziomu. Nic nie jest źle. Przepraszam, może przesadziłem to z tą muzyką. Takie 6 na 10 bym powiedział. Nie jest zła, ale jeśli będziemy trochę ginąć, to strasznie szybko może stać się irytująca. To jest dość powtarzalna. Nawet mimo, że trochę tam inaczej brzmi później. Okej. Wulkany, jej. O, dobra, jakoś się udało do tego brosa dorwać. Bodajże zawsze lecą tak samo te kule magmy, więc to jest plus. Musimy zareagować odpowiednio. No na przykład nie skakać w roślinę, jak wiesz, że wyjdzie w tym miejscu. Bodajże jak staniemy nie pod wulkanem, ale troszkę na lewo albo na prawo, to chyba nie powinno nas tu dosięgnąć. Przynajmniej pamiętam, że tak robiłem i mnie nie sięgało. No tutaj chyba platforma. Tak trochę bez szans, ale jest checkpoint. Wulkany przed tobą. Muzyka z któregoś New Super Mario, bo jest po, ale nie wiem z którego, bo nie odróżniam te wszystkie części. Może to byłoby najlepiej stanąć. A kurde, 2 wulkany na raz to już trochę ciężko uniknąć. Musiałeś dziadu podskoczyć akurat idealnie w tym momencie. No, cóż, udało się. O, uwielbiam jak muzyka się zmienia na mapie świata, jak przeszedłeś przez te kilka poziomów. I swoją drogą dziwny błąd, bo pokazało przez chwilę na mapie świata czołgi, ale już nie mogę przesunąć, żeby zobaczyć te czołgi dalej. Nie wiem, czy to jest zamierzone, czy nie. No, jeśli zamierzone, to nie błąd. Ale zgaduję, że powinno ci pokazać dopiero jak przejdziesz zamek, a nie jak jesteś jeszcze przed zamkiem, nie wiem. Czy tak miało wyglądać, po prostu dziwne. Bo myślę, o to by chodziło, wydaje ci się, że to koniec, to był zamek i tyle. A tutaj nagle jeszcze czołgi. A tak to wygląda jak na zasadzie, a wiesz co, tam za zamkiem jeszcze będziesz miał czołgi, a to na razie przejdź zamek. No nie wiem, no po prostu dziwne to trochę. Dry bonesy. A, no tak. Moje ulubione. Możesz mieć power upa, tylko jak już masz power upa. Chyba spada to. Niestety. Dobra. Chciałem się pozbyć czerwonego bullet billa, bo on jest znacznie gorszy niż zwykłe. Bo za nami krążyć będzie. No, zwykłe bullet bille to chociaż no. Możesz poczekać, aż sobie pójdą i koniec. Masz spokój. A ten to na zasadzie będzie za tobą leciał i leciał, dopóki go nie pokonasz. Nic nie widzę. Okej. Ząbałem to strasznie, ale jakimś cudem nie umarłem. Myślałem, że najpierw dotknąłem Buzzy Beetla, a później dopiero zdobyłem grzybka. Tak to wyglądało. Ale najwyraźniej jednak było na odwrót. Okej.
Fireball, rzadko widzę w sumie w Mario Forever, raczej częściej ludzie po prostu używają tych rotodisków. Okej. Podobu. Chyba nie ma co tam iść na prawo. O, dzięki, że podskoczyłeś. Jakbyś nie podskoczył i rzucił młotkiem, to pewnie bym już zginął. Okej. Trochę za szybko się ta muzyka resetuje. Już się zresetowała z tego, co słyszę. Dobrze, że to nie mutujący grzybek, tak. W sumie nie popatrzyłem, co to jest. Więc jakby to nie był zwykły grzybek, tylko mutujący, to trochę miałbym przykrą niespodziankę. Dziękuję. No nie wiem, czy zdążę, szczerze mówiąc, mam strasznie mało czasu. No dobra, no dojdźmy chociaż do checkpointa, nie? Dziękuję bardzo, no trzeba przyznać, że one-upów sporo. Nie mogę powiedzieć, że nie. No, chyba powinienem po prostu się śpieszyć, nie wiem. A dobra, myślałem, że muszę bujaczki znaleźć. Rzucaj tym. No niestety masz mało czasu, jeszcze musisz czekać teraz, aż to ci wybije drogę. Nawet nie masz jak za bardzo tego procesu przyspieszyć, jak widać. O, może teraz. Dobra, nie mam co. Za bardzo wytrzymałe, nie mam szans. Spróbujmy tak dla sportu. No, bez szans. Chyba, żebym naprawdę co do setnej sekundy to zrobił doskonale, to ja za chwilę wracam, jak dojdę do tego Bowsera. No dobrze, jestem znowu. No na szczęście mamy one-upa przy checkpoincie. To nie jest jednorazowy one-up, mimo że wybijamy go z niewidzialnego bloczka. To jest plus. Okej, w takim razie. No to nie jest jeszcze ten super trudny Bowser, który wspomina Mario na początku. Taki najzwyczajniejszy w sumie Bowser. Uwielbiam to mód. No te czołgi wyglądają groźnie, ani słowa.
sporo żyć, tylko to chyba już kiepsko będzie z życiami ogólnie. Zobaczymy. A tych czołgów też nie pamiętam jakoś strasznie. Drybomb trochę mnie zamknął tam, ale dobra, udało się. Nie najbardziej nie lubię właśnie lawowych właśnie tych kanonów, bo jak nie wiesz, gdzie masz dokładnie stanąć, to może być ciężko. Polecam podskakiwać przy tych rzeczach, one cię mogą zanieść, nawet jak stoisz na nich. No to niby bullet bill wylatuje pod tobą, więc nie powinno mieć to miejsca, ale z jakiegoś powodu cię to może zanieść. To jest taka loteja chyba praktycznie. Czasami pokonasz tego bullet billa bez szanku, a czasami oberwiesz. Muzyka fajna, ani słowa. To jest też na pewno sporo power-upów. No niestety nie. Muszę uważać, bo kolce w Mario Forever mogą cię zranić, jak tylko staniesz tak troszeczkę na ich krańcu. No to mi się podoba, to jest fajne, ta lufa czołgu. Chyba ten kwiatek był kiedyś dużo trudniejszy do zdobycia. Tak, Daniel's Game World nawet narzekał na ten kwiatek. Ogólnie tam ta wersja, co grał Daniel's Game World, tam chyba była znacznie trudniejsza. Tu jest trudno, ale powiedziałbym trochę bardziej tak do ograniczenia. Mało czasu mam, czy już jestem blisko. I dam z siebie wszystko, ale czy to wystarczy? Nie wiem. Wystarczy? Nie wiem. Chyba na Bowsera bym wolał po prostu kwiatek. Okej. Nie wiem, czy coś tu jest. Boję się, że tu spadnę, albo mnie zabije jakiś inny błąd. Nie, to po prostu wchodzę. Przynajmniej jak umiem na Bowserze, to po prostu jest Bowser znowu. Szczerze mówiąc, walczę z nim pierwszy raz. Coś tam grałem tę mapę, ale nigdy tak do Bowsera nie dochodziłem ostatecznie. Ma generalnie parę nowych ataków. Na przykład właśnie, no głównie to, że się zmienia w skorupę i krąży tak po planszy. O, coś takiego. No, szczęście rura nam daje jakieś dobrodziejstwa, aczkolwiek nie będzie tego robiła wieczność, niestety. O, jakimś cudem to mnie nie trafiło, wow. Nie pamiętam, czy to może... Kurde, najgorzej... To jest chyba najgorszy atak, bo może też co jakiś czas podskoczyć chyba. Nie za bardzo... Myślałem, że pójdzie w prawo i podskoczyłem. Nie za bardzo czasami można przewidzieć. Znaczy pewnie ma jakiś schemat, ale ciężko z nim. Pamiętaj, że on może pójść jednak w drugą stronę. Nie musi koniecznie iść w tą samą stronę. Tak, on też nie może na niego skoczyć. No nie jest on łatwy. Czy ma jakiś schemat, kiedy podskoczy, czy tak po prostu podskoczy na zasadzie? A wiesz co? Teraz se podskoczy. Dobra, najważniejsze zdobyć power-upa. Już chciałem narzekać, no daj mi tego power-upa, no. Mogę go zanieść w ogóle jak...
On tak jest w tej fazie, czy nie? Chyba najlepiej stać jak najbliżej, tak, środka areny, żeby móc jakby co z obu miejsc się obronić przed nim. No i 2 razy oberwałem, bo byłem pewien, że Bowser się nie będzie ruszał, nagle postanowił podskoczyć jak pojebany. Dobra, no niestety jak widać, Jura w tym momencie mówi: chyba sobie żartujesz, że ci będę power-upy cały czas dawać. Pokonaj go i już. No ale się udało! Gratulacje, ukończyłeś przegrana mapa 2. I co, Janex? I co? Nie no, to tylko pewna osoba z Ozubie. Bardzo ją pozdrawiam. No dobrze, w takim razie to byłoby chyba na tyle, no co mogę powiedzieć, no. Oczywiście bardzo ciekawy świat, bardzo przyjemny też muszę przyznać, oryginalny. No mimo upływu lat wciąż dobrze się w niego gra, ten boss jest bardzo też ciekawy. Jest trudny, ale powiedziałbym nie jest jakiś super duper niemożliwy, tylko nawet zbalansowany. Już po tych wszystkich światach rzymskich nie, też mi się wydaje, że nie jest jakiś super najtrudniejszy świat w historii. No i powiedziałbym idealna trudność. Jakieś one-upy też były, więc nie na zasadzie, że jesteśmy tak zostawieni bez niczego. No generalnie to no... Zgaduję, że za czasów tych... w jakichś tam starszych wersjach był ten świat trudniejszy. Jak oglądałem Daniel z Game World, to chyba był rzeczywiście dużo trudniejszy ten świat, jak oglądałem. Teraz bym powiedział, grało się w porządku. No nic w takim razie, to cóż... Przegrane mapy za mną. Czy mogę tam jakoś się dostać na prawo? Tam coś było? Nie pamiętam. Czy to tak sobie dla ozdoby jest. W każdym razie świat U kiedyś tam dawno temu przeszedłem. Tu chyba nie mogę wejść w ogóle, więc będą te wszystkie Andery, chyba myślę w takim razie. Jeszcze to mi chyba zostało w remake'u. Poprawcie mnie, jeśli się mylę i coś jest jeszcze. No nic w takim razie. No to będą tylko jeszcze podziemne. Dzięki za oglądanie. No i pora na pakiet pozdrowień. No oczywiście pozdrawiam, może po kolei. Pola Kuczaba, Wojta Zadosa Domagała, Dawid Play22, Nuevi, Filipesu, Vitor Play Games, Igmajo The Hedgehog, Pancake LPS, Nesonix, Filprzyczak bez nazwy, Żółbotnik, Pomidor, Gaming.pl, Piotr Haduch, Juniorem YouTube, Nichoła, XKMX, Timo.pl, Kupszyl, Michael12, Kowalski 11, Bartek ADM, X Blacki, Baczyfaje, Play Yoshi 26, Szymeczek.pl, Mikołaj Games, Damno Demus, Mr. Jalapeno, Tobek 89839, Bandax, Janex 06, Łobuzie. Nie spamuj Dagotimowi tyle pod filmami. Nie, już jesteś grzeczny. Wierzę, że już jesteś fajny gość. Janeksie. Filip, Busta, Mudź, Mario Forever, Toksycznie Barka, Captur, Adam Zdeśk, Master. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam was bardzo gorąco. Trzymajcie się. Cześć!